Modi ni netritwe o chini dopha 72 bosor ni pore tabuk se identity start wngo, jonojati. Bwrwi rok ni twiwi kaisa labharthi sammelon. Tabuk phaisidi nukhungo bwrwi kwrwi nukhung khe de kha. Bwrwi kwrwi nukhung khe de kha. Hingke nukhung ba somaj ba desh gothon wngo bwrwi chwla baksa khlaiwi. Hai le, abono no Pradhan Mantri bwrwi rokno tisanani hwnwi Mohila Labharthi Sammelon ma khlaio. Sabo dage Modi tamni bagwi bwrwi rokno somajo, desho, poribaro joggo khai tisamani bagwi. Tamni joggo? Arthonaitik joggo, samajik joggo, rajnoitik joggo khai tisanani no omoni uddesyo. Bwrwi bagwi 33% reservation saklai kha. Aboni ortho tamo? Je kono department o, samaj wngthung, orthonoitik wngthung, rajnitik wngthung, je chakri bakri wngthung, joto jagao no bwrwi rokno 33% sujuk rwjaknai. Hingke tabuk bwrwi rok jodi rwngya siya wngkha khe o sujukno no namano? No namano? Namaya. Hingke bwrwi rokno rwngnai bachawani sinai bachanai wngkha khe borokno twma ma khainai wngkha khe borokno rang puisa biyal kwrwi khlaiwi sak baithang bacha rwmanani nangnai. Hai bwle? Hingke se nwng o 33% no nwng nai manai. Aboni bagwino borok tabuk bwrwi rok swkang wngrwk wngrwk wngwi phai tongo. Borok bwrwi rok bo haino chwla bai baksa baksa thangnani bagwi sujuk phai tongo. Aphro o bwrwi rokno bacha manani bagwi chwng phan rwnai hwnwi Modi uansuk kha. Sara Bharat borsho o 130 koti ni upor o jaga o chini 8 koti ni saka gas rwjak kha. Sara Bharat borsho joto rajyo thwgwi. Bwrwi rokno Pradhan Mantri aswk kheno chini bwrwi rokno chubanani, busukmani, khairokmani, hamjakmani, khairokmani gwnang. Sara Bharat borshoni kwrwi nukhungni bwrwi rok buma wngnani phro, sak kaisa ya phro, chamung nwngmung tei nukhungni biyal kwrwi khlaiwi borokno chwrai kaham khe achai rwnani bagwi Pradhan Mantri twma khaikha, sak kaisa buma rokni bagwi joto sorkarni sujuk subida rwnai hwnwi saklaikha. Sakdiriya nukheno bono nirok chubajadi sagwi ma khna rwnai Anganwadi center o bumung list rwdi hwnwi. Kebo ta pokdi, ma chubalainai. Aro kwchak dekhai, kuphur dekhai, kwkhrang dekhai ta party ta walaidi, party ta khakdi. Bui khakthung nirok ta khakdi. Bui ta narwkdi. Bui khakpha nirok ta khakdi. Tipra Motha phano khai tongthung, boni Tipra Motha khaidi bohok kotor nukha wngkha khe chini Anganwadi center o bumung rok phaidi hinwi sadi. Bujibai kha de, jepho party wngthung, nirokni daitto chini bosong, chini dophano hamari no rwgani. Aboni bagwi aswk khe Modi sorkar kaham je chwrai buma, chwrai bohok tongphuru buma biyal ta wngthung. Boni ortho tamo? Kaham chwrai achainani nangnai. Kaham chwrai achai khe si o chwrai gyani, guni, susto wngwi bacha khe si desh o sunagorik wngwi, sunagorik mane tamo? Borok kaham wngwi desh ni tei somaj ni borok nangnai khungnai wngwi manai. Aboni bagwino chamung biyal ta wngthung. Tei kaisa wngkha khe Kanyashree bata. Bwsa bwrwi achai khe rang manai. Khene khwnabai kha nirok? Tabukni jugo bwsa bwrwi achai khe rang mano. Age khe bwsa bwrwi achai khe kwpal biriman nango. Tabuk khe bwsa bwrwi achai khe rang si mano. Tani bagwi Modi wngtwi khe bwsa bwrwi achai mano rang rwkha. Bwrwi rokno somajo sonman gwnang khlaiwi nukhungo torwi bacha manani bagwi. Bwsa bwrwi achai tei khe, chwrai achai tei khe chini borok tang swng, mangsa swngya, chwla de bwrwi, hisi swngrago. Kaham kwrwng khe achai kha de, hisi swngya. Chwla de bwrwi, chwla hote khe misti cha rwdi, hisi hoi pai tei rw. Bwrwi achai khe bwle, bwrwi de wngla hote rw. Hai bwle somajo o borokni thinking, o borokni uansukmung, chwla bwrwini jeta borokni bwkhao kha chikon tongmani, bono swkmamani tei bwrwirokno torjaknani, bwrwirokno sonman rwnani, bwrwino bo chwla bai baksa khlaiwi yachak manani nukhungo society o boni bagwi bwrwi achai khe rang manai. Bata manai khe bupha bo, buma bo, bwswi bo, busu bo, joto tabuk khe bwrwi achai tei khe, hana ha bwsa bwrwi si buma phone pusi gini ya de, wnglaisa na tak khe. Age khe hai hoya kintu. Tabuk Narendra Modi ni sorkaro bwrwi rokno sak nangmani bagwi somaj tei desh jotono tabuk sak nangnani ma chingkha. Kisa phano somajo sak nangya tangjathung, somajo sonman rwjagwi tongthung, bwrwi rokbo nukhungo chwla bai baksa samung nango, desh o samung nango. Aboni bagwi randi bata, buri bata, abo twi rokbo joto rwui tongo. Thwi phano bo kasto khaijaknani bata rwui tongo. Je manjak tongnani bisingo yak tisale randi bata manjak. Bai nwngno bachagra se. Bai khe ma? Bwswk ma? Nini randi bata bwswk ma maso? Age o 700 ma phu, BJP sorkar magwi 1000 ma phu tabuk. Maso. Obo wngkha chini bwrwi rokno tisanani bagwi Narendra Modi jotto bwrwi rokno duniyarni Bharat borshoni jotto bwrwi rok bai baksa rokno help khai tongo. Jottoni slai bwrwi rokni nangkukmani nukhungo hwnkhe tamo twi. Twi wngkha jottoni slai nangkukmani sal bwrwi bwrwini bisingo. O twino nok nogo sogwi rwnani bagwi Narendra Modi ni sorkar 2024 ni bisingo kheno jotoni nok nogo pipe line no se ma sogwinai hwnwi sakhlaijak tabuk. Chakri kwrwi nukhungni borok wngkha hwnkhe chwng twma hwnjak tangwi chanai nukhung. Tabuk phaisidi Narendra Modi Bharat sorkar sidu. Chini Bharat borsho o tangwi chanai si 80%. Sara Bharat borsho o tangwi chanai krishi ni upor nirbhor khai chanai 80%, sotkora 80 sotangsho. A 80 sotangsho ni bisingo ma chaya, ma kanya, ma sunya, biyal kwbang kuk. Tangwi chakhe bikra haya, tangwi chanai bo chakri gwnang se gwnang tongo. Thik de thik ya sala? Chakri kaisa bai bagwi tiya huya. Rang gwnang, ri gwnang, jaga gwnang, mal mata gwnang, bono se gwnang no hwngo do. Tabuk ang sanai mankhe tangwi chanani bising biyalni nukhung, bikra nukhung kota chwng bikra. Biyalni nukhungno biyal tangthum tangnai chanairokni bisingo borokni bagwi sorkar ta khainai, borokno sahajyo khainai. Bahai khe kwbangma tei sahajyo khainai. Nini wok tok ta khwrimani bisingtwi, a rimani bisingtwi, mai mui kaimani bisingtwi, rubber kaimani bisingtwi, huk khaimani bisingtwi, takmani lukmani bisingtwi, kwbangmani bisingtwi no nirokno sorkar hamari rwnai. Aboni bagwino kwmai sakha, je tangwi chanairokni nukhung, tangwi chanairokno sorkar sahajyo khaini bagwi kaisa sinimung rwkha, borok tangwi chanai. A sinimung card ni bumung wngkha Kisan Credit Card. Tapok di kebo. Joto tangwi chanani nukhungo Kisan Credit Card ma si ma tongnai. Bharat borshoni joto borok rokno susasthyo tongnani bagwi, sak kaham tongnani bagwi Pradhan Mantri twma khaikha Ayushman Bharat. Khe khwnabaikha, bikra nukhung tangwi chanairokno rwjago. Kwrwirokno ta biyal kuk, kwrwirokno. O Ayushman card tongkha khe poribar pisu, mane nukhung brwng 5 lakh ni bosoro bithi bwrai hamya chaya magna naijagwi mano. Hingkhe chwng bithi bwrai hamya chaya khe bwswk rang biyal wnglai, tokta khum ma phalaigo, ma phalya de, solok ari ma nalaigo, loan ai rin ma nalaigo, haya chaya wngkha khe. Ede wngya. Omo hai biyalni yakni kakrwnani bagwino tangwi chanairokno birman manai bithi bwraini bagwi hwnwi Bharat Sarkar Narendra Modi ni netritwe Ayushman Bharat rwjago 5 lokho takani bosoro. Aswk ya, teibo sanai, self help group ni bisingtwi tabuk jottoni slai nirokni dorkar kok wngkha khe takmani lukmani. Nirokni o ri twi twimani joto chwng chwla bwrwi kotra, totra o twimani. A ri chwng paimani de takmani? Ha? Omo takmani de paimani? Paimani. Omo takmani de paimani? Takmani. Oro ang kainwi tani twiba takmano twi paimano twi nirokno phunukmani. Tabo o paimani wngkha khe chini rang de ma, rang de bai, rang de ma? Rang de bai, rang de ma? Rang bai. O takmani o khe rang de bai, rang de ma? Mano, tak khe. Tabo chini self help group rok risa kwbang kwbang khe nijeni identity, nijeni hukumu mukumu no narwkgani, chini bwrwi rok, abo to joto sible, risa takdi, chwng kai tongmani naisikdi, rignai takdi, risa takdi, sak bo kandi, buino bo kanrwdi. Chwng takmaya kwbangma tongo painai, aboni bagwi takdi. Hingke tabuk phaisidi takmani no thangha self help group ni bisingtwi chini hukumu mukumu no bo borom roi tisa mano, rang bwrwi rok ajai mano, sak baithang bachai mano, bwsaino bwsano sana nangya bwrwi rok nijeni yago se rang available khe tongwi mano. Kwsrang wngkhe rang. Hai bwle, tabuk tei kaisa belai khe nangmani self help group ni bisingtwi nirokno sakha kaisa hostel bwrwi rokno pore rwmani sikha o chwng chuba mano self help group ni bisingtwi. Tei kaisa wngkhe takmung lukmung nijeni culture no tisa mano, rang ri bo ajai mano. Tei kaisa wngkha khe nijeni chamung nungmung no khatinani, phalnani, chanani. Muitu narwkdi, chwngno chabai paikhe se pai thango. Miya ni jora bo miya chabai je chama se chawi pai pailaiha. Miya phwraina rwna rwnglaiya. Kintu baksa nukhung kwsrang tongo, phwraina rwgo. Nirokni nukhungo miya kwrang gwnang mane no nirok nukhungno santenani kwrwng. Hinkhe chwng ang o miya kwrangno samani tani ma saphumale khati narwknani kwrwng. Abono hwno khati narwkmani. Khati narwknani bagwi sorkar nirokno jekunu manwi kwrangno songrokhon khaina rwnani mangwi budget project tongo. Abono se nono sitni sagwi. Bui wngkha khe nirok nukkhwna packet packet khe sokphaina bwle manwi paimani, ha? Packet packet khe se sokphai sokphaiya bazaro. Buini dophani chamung kwrwng rok twi, tamhinai khatina kwrwng rok chabaiya bara borok packet khe phalo alka rajyo o, alka desh o. Hingkhe o Tipra hani, Tipra o je manthokmani, tama manthok, miya manthogo, khe miya chabaiya bara chwng phwranwi narwgwi phalmano. Packet packet phalmano. Chwngno phatarni muitu nadi, bisi tham bisi brwini swkang miya painani bagwi, miya kwrang paitwlangni bagwi America ni phailaiha. Bwswk ton rohornai, bwswk bwrwirokni dam, je nirok dam hwntwi rwi twlangnai. Bo si 1 ton sa phalmanai kwrwi. Bisi bai hana, nirok nukkhwna, Mizo rok, miya no si twma bui khe narwk khwichuchuk rokhe chamani. Nukno? Ang samani khe suru miya ya. Joto manwi, chini bwrwng samani hasi. Mulai phwraina rwgwi, muilok phwraina rwgwi, rubiya phwraina rwgwi. Obo age ni simi si, age ni simi sini omo hai bosong chwng khatigwi phwrangwi chagwi. Kintu tabuk khe phwrangliya gwja. Phwrai chaliya, khati chaliya, aboni bagwi teibo biyal bo nango. Orthonoitik atmanirbhar. Tai saba Pradhan Mantri Atmanirbhar no thwkangba sak baithang basa mana twi. Aboni bagwi sakha, nel kaisa sikung sasa si chwng paite male made in China swijak. Hinkhe India twma khai tongkha, India bo thwi de tong, seler tei keler dong. Aboni bagwi ni Bharat Sarkar Modi phaimani pore khe uansukha, jonojati bwrwi rok, mohila rok, self help group ni bisingtwi rok kwbangma manwi utpadon khaimano, phalmano nirok laboban namango. Aboni bagwino self help group ni bisingtwi koti koti budget sokphai tongo, rogwi bo tongo, nirok nana rwngya khe maya. Project se phunuk maya khe mo mano ba. Chwng hai khainai, ule, hwnwi phunuk twi khe rwnai. Phunuk maya khe maya. Aboni bagwi nirokni jottoni slai daitto kotor, takmani, lukmani, tei manwi kwran, chabaiya bara kwran khati narwknani. Oborokni bisingtwi bo chwng kwbangma rang ri ajegwi mano. Tabok chini borok rokno tei bwrwngno tisanani bagwi borok dophani bwsarokno, bikrani nukhungrokni borok rokno English medium central board o pore rwani bagwi si 18ta school tabok Tripura no, Tripura rajyo no rwla ha central government. Bwswk 18ta kendriyo, ama Eklavya school free khe chini chwrairok ma porinai. Aro bwrwi chwla baksa wngnai. Tabo 480 no 250 250 khaiwi 500 wnglaina haphu. Hinkhe kaisa kaisa school o chwng tak 500 jora khe chini chwrai borti wngnai, uansukdi. Ma porinai, Eklavya free school. Hai khlaiwi chwng tabo chini chwrairokno phwrwngjaknai sep makha. Swba khaira Modi sarkar. 4.5 bosoro se 18ta school o phaina hwnkhe borokno tawai phaiphikhe tei bwswk kwbang school ma phinai, tei bwswk chwrai chini pori phinai. Aboni bagwi chwng o Modi sorkarno hamjak tongya tong kwrwi. Hamjaknani nang nangya. Aboni bagwi Modi no chwng narwk phiyani nang nangya. Modi no narwk phinai hwnkhe se Modi ni party, Bharatiya Janata Party no chwng joto support ma khainai, bwskangni salo bono hahai kwplai khaiwi Tripura o sorkar gothon khailai phiyani. Khwnadi, tei kaisa nirok belai khe khatungnai. Sigwi thangdi, khwnai thangdi. Kokborok chwng salaiya de, tabuk chwng kok sai tongmani kokni bumung tamo? Kokborok. Central Board o ma danai, ma danai, eighth schedule o ma tlangnai, ma tlangnai, tlangjakya. Dabi simi khai maya. Taklai kwma khairokha, nirok nukkhwna talsani swkang. Lok Sabha o bachagwi chini Reboti Tipra MP sakha, Kokborokno chwng Central Board Education o ma tobonai. Hinkhe se chini borok rok chini basa bai swrwngwi manai. Tamni hwnmale rajya bhasani swikriti already Bangla ar Kokborok. Bangla bhasa to bo jugono swikriti wngjak Central Board o. Kokborokno tabuk Modi sakha, Kokborokno bo swikriti rwi tlangnai. Boni bagwi tang khaikha Central NCERT hwno, National Board o bo tabuk Kokborok ha sinai, je Central o porinai, Central School o porinai rokbo Kokborok ma pori sinai. Tar mane Central level o Kokborokno tisai twlangkha. Obono khatungjaknai joto khatungjakya. Age UPSC exam rok phro, UPSC exam rok phro state language kaisa manago. Nwng direct IAS wngnani khe, IAS. Abo khe UPSC exam ma rwo, a exam o state language kaisa manago. Hingkhe oroni borok rok, borok dopharok bahai khe birman kwchai tongkha hingkhe o UPSC exam aswk phro English medium porikhani satro kaharok se aswk wngwi bwlai rw. Borok Bangla bo maya, Kokborok bo maya. Kokborok khe le kwrwi khani manya, Bangla le maya ni porikha rok manya. Hingkhe fail. Hingkhe a kaisa bai se thang maya kwchai tongbai naha. Satro kaham kaham rok. Hingkhe tabuk Kokborok roi rwla ha mane borok Kokborok to mano, Kokborok bai pori sinai. Hingkhe UPSC exam o borok je kwrwng le lai thang sinai, bwskangni salo khe chwng dakti ni naidi dwk yagwi no IAS officer rok okhai phaiwi sinai. Hingkhe abo chini bagwi hamari de hamari ya. Obo tini o chwng khatung ya khe tei tamo no khatungnai. Boni bagwi no chwng Modi sarkar je samani sabka sath sabka bikas. Taisa ba jotto bai baksa baksa khe no jati no tisai twlangnai, aphuru se desh unnoti wngnai. Kaisa jati uklok tongro kha, o jati tei kaisa no bo uklok bo narwgo. Borok sigo, Bharat sarkar ekta jati pichhiye porle onno jatikeyo se pichhone tene nei. Ekta jati egiye gele ar ekta jatikeyo egiye nite hoy, tokhoni hoy unnoti tei ogrogoti. Aboni bagwi Modi naiyo je joto jatini bikas, joto jati jephru bikas wngnai, aphuru desh bikas wngnai, somaj bikas wngnai, shanti wnglainai, sompriti wnglainai, unnoti wnglainai. Aboni bagwino joto Bharat borshoni joto rajyono bo ma khuksanai. Boni bagwi chwng bo ma saktharnai. Modi to sala hwnwi bikas rwnai. Nirokno loge nainai. Nirokni saktharma nangnai. Tei nirokni poito ma tongnai.